wawazifumu ndifuna ningothana ndimanga za imfa ya Divine. Divine wafa chifukwa chogwirilidwa tingoti waphedwa ndi Mr. Eric fa mwanayu anamugwiririra zosalera zake za moyo panalibe. Ndiye ndifuna ningothana ndimanga za imfa yake, ndiye ndiyibwerezanso nkhani yake kwa anthu amene simunayimve kuti muyimveko. Divine Mbaga ndi mtsikana mwana wa zaka 11 amene amachokera ku Cameroon ku Yaounde. Mwana amene wiki yatha anapita ku sukulu koma ku sukulu kuja sanabwererenso. Ndakwawo akhala kumusakasaka makolo ake mophatikizana ndi bambo ake. Bambo ake ndi mayi ake banja lawo ndi la hip hop losalongosoka. Komabe bambo ake analipompo mu nthawi imene amansaka Divine. Akhala kumusakasaka koma samapezeka. Wiki yatha imeneyo kenako anasowa zochita. Anamfikira mnzake wa Divine, best friend wa Divine, kumfunsa sunamwone Divine. Mwanayo anayankha zakuti Divine akuchoka ku sukulu anandiwuza zoti akupita kwa anti ena ake. Mayi ake analodabwa. Alaundi kuno tibe anti, tibe munthu amene amatidziwa, ndiye wapita kuti mwana ameneyi. Analokhumudwa. Ndiye Wednesday wiki yatha ana ena amasewera ndiye anapita ku chibuilding kumene amakasewera anapezako thupi la Divine. Ali kumeneko anali ndi moyo koma za moyo panalibe. Kenako anaja anathamanga kukauza mayi aka Divine kuti mwana wanu tamupeza kwakuti. Inali around 3:15 masana. Mayi ake anathamanga ngati munthu wa misala kuthamangira kumalo kuja anakampezadi mwana wawo asali bwino, za moyonso panalibe. Apolisiso anafika komano manebazi atampeza Divine kumeneko analodabwa. Feri voice ya mwanayo dzulo usiku amaimva ndamona ngati mwina mayi ake akumumenya chifukwa choti mwanayo kamakuwa amalira kumatchula zina la mayi yake. Ndi anthuwo amona ngati mwina mayi ake akumumenya kapena china chake chochitika ndipo apanga ndi makolo ake. Feri mwanayo amatchula makolo ake ndi sanali nazo serious, sanazitengere. Komano anthu aja anapanga point kuti saundi imachokera ku nyumba iyo. Ndi nyumba imene anapanga point ndi ya mnzake wa Divine uja amene ananena zakuti Divine anandiwuza zoti wapita kwa anti ena ake, best friend wake, classmate wake kumene amakhala. Atapita kumene kuchako anakapeza Mr. Eric. Feri Divine ku chipatala ananena zoti wagwiriridwa. Kenako anafunsa mafunso Mr. Eric, zosalera zake anamangidwa. Panopa ali mchitokosi amangidwa poganiziridwa zoti anagwiririra Divine mothandizana ndi mwana wawo amene ali classmate wa Divine, amene ali best friend wa Divine, ndi amene anatenga Divine kukampereka kwa bambo ake. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi azimayi chonde mutengere phunziro pa nkhani imeneyi. Aphunzitse ena nanu kuti akachoka ku sukulu azibwera straight pa khomo pano. Aphunzitse ena nanu kuti akapita kwa azinzawo asamakhalisi olo asamapite kwa azinzawo manyumba mwa azinzawo. Apangena nanu kukhala ana apakhomo osati ana oyendayenda alugo. Chifukwa choti amene amawupanga ndi chipongwe ndi anthu oti amapita kwawo daily, anthu oti amawadziwa, anthu oti amabwera kwanu daily. Chonde azimayi khala nosamala ndi ananu, osawalekerera mpaka nafike zaka 18 kena kumukatha kuwalekerera. Faka afika zaka 18 amakhala akudziwa chimene akupanga. Azimayi khala nosamala ndi ananu. Chonde tengerani phunziro pa imfa ya Divine. Wafa imfa yopweteka kwambiri.